Hola, hola. Sean todos bienvenidos a un nuevo video. Gracias por ser parte de esta pequeña y gran familia que es un mate mexicanizado. Realmente, en serio, gracias por todo el acompañamiento, por todo el apoyo, por toda la paciencia, por todo. Nosotros diríamos en Argentina, toda como la gamba, como decir, como... Su buena onda o algo así. Sí, algo así, no, decir gamba significa que aquellas personas que están siempre en todo momento en buenos y malos. Pero el día de hoy tenemos un video diferente, recomendación de uno de los integrantes de esta pequeña y gran familia de mate mexicanizado. Así es, amor, tienes toda la razón, porque recuerden que para nosotros sus sugerencias son para nosotros más que órdenes. Sí, señora. Y por ello el día de hoy, gracias a nuestro querido miembro de esta pequeña gran familia que es Paulino Farfán, vamos a reaccionar a... Balls of Fire México Fireworks Festival TULTEPEC 2019. En español sería Festival de Fuegos Artificiales, de toros prendidos a fuego, algo así. La gente de Tultepec o la gente que conozca más este festival, cuéntenos o déjenos en los comentarios cómo es el nombre de esta tradición o cómo es que le dicen ustedes. Así que sin más... is Tultepec, which is a small town in Mexico State, right outside Mexico City. This particular town is very famous for their fireworks festival and their fireworks market. It got international fame in 2017, early last year, when the firework market exploded. Now, and we're here to see the toros, the burning bulls, perhaps the most dangerous part of the festival. And I gotta say, actually, I'm a little bit nervous. Y para no tener nervios. Sí, tan solo los policías estaban al lado. Oh, qué rico nervado. So the bulls have started the paseo. It's now 3 p.m. on Thursday. And before they light them on fire later in the night, they drive them around, or they push them around downtown Tultepec. This is the main plaza right now, and I can see about 100 police officers waiting for the carnage to start. This is the center and the downtown of the Tultepec, and this is the place where all of the bulls explode. Así ya habla el inglés. Following El Volador, is that the name of this bull? And they've got a band with them. We met a friend. ¿Cómo te llamas? Brian Woodward. Brian Woodward, who was a little more drunk than I am, I think. ¡Juntos hasta la victoria! ¡Juntos! ¡Cabrones! ¡Vamos, cabrones! Está un poco borracho el hombre. El trabajo que tiene en esos toros es impresionante. So some of these bulls are so incredibly big that there's people whose job is to take a giant stick and push the power lines up so the horns of the bull don't cut the power lines as they're going by. That's a job that I definitely do not want. Bueno, esto ya dañando el peda, me parece. De toros chiquitos en comparación de los otros, Pero mira el trabajo. Me acuerdo como a los Matsuri que hacen de los carros, pero They spin them as fast as they can, and the snout comes and goes right over your head. If you're not paying attention, you get hit in the side of the head with a bull. Mira, se tira uno. ese es el de los Simpsons. Bienvenido al invierno. Allá te espero, Allá te espero. Es enorme. Mira. Pero papelito. Sí, padre. Pero por dónde. It's amazing. So this year they are trying to break the Guinness World Record. I didn't know there was a record for this, but rompió un récord over Guinness. Qué 300 burning bulls bueno. will beat the current record. So this year they have over that, and everyone is incredibly different, and it's all to honor one saint. You can see him on the front of here. Juan de Dios aquí, ¿sí? El Santo Juan de Dios. The patron saint of fireworks.
Juan de Dios. Vuelta, vuelta, Oh. vuelta, vuelta. Así se usan en los pueblos chiquitos, un torito chiquito, te lo pones y ahora tiene para juegos artificiales. Pero ahí es gigante. Sí. Tultepec, no sé qué. ¡Ah! ¡Qué bonito! TULTEPEC. This is where the bulls will be spinning and being lit on fire, starting right now. Ah, ese es como te digo, como el normal. ¡Apa! So, that little Pero ya no es turkey un toro, ese tiene pinta de pavo. is gonna kick off the evening. We just finished watching the parade of the bulls going through the streets. We're all parading down here to the main square to be lit on fire, just like that one. The kids will kick it off, and then the giant ones will go. They'll be setting up a hospital, a makeshift hospital here in the Que no city va a center because it's intoxicar con todas esas extremely cosas. dangerous. Eye injuries are common, burns are very common. Often the bulls explode. You have to be very careful. Jesus! That guy got hit! Oh no, and all when they beat. That guy got hit in the chest! Yes. And here we go. Y lo malo es para la persona que lo va manejando. ¿Qué es eso? ¡Apa! ¡No, no, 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 no! Ese fue el que lo prendió, ¿no? No sé si se reprendió porque quedaron en medio de la boda. No, se ponen a propósito. Claro, termina de quemar. ¿Ves eso? Oh. ¡Oh! Las quemaduras. Por todos lados. No se salva nadie. Mientras que no te peguen la carga, nos vamos. Uy, salí volando bien. Ahora la peletencia. Wow. ¿Qué es eso? Las personas que tienen que dar la vuelta. Todos salen volando. Y en el medio del petardaje toda la gente. Oh. Eso. Oh, Son qué como puros droga. piromaníacos, ¿no? They hit you like Ah, con razón. legs! It was getting shot with a BB gun! Holy Así yo también me acerco. This is Este ya viene literally preparado. insane. Aunque el buff no te cubre This is mucho. literally insanity. Look at the size of that. Oh my god! This is amazing! Pero también se mete al relazo. Extremely dangerous! Oh, oh! Ah, para que te caíste. Sí, por el cuidado de estar ahí. Oh my man! What the hell are we doing? Who's running here with it? This is... Pero ya viene. Parado. This is messed up. What happened? What happened? What happened? Oh, ese se recibió un cuentazo en la cara. At first there was a bright light. Pretty much hit straight in my eye and kind of just stayed on my face. I had to do a whole Did you get dance to burned? get it off.
Yeah, it burns. Lo guardé el nombre. So after the bull has done its thing and they've paraded it through the square, the people chant one of two things. They chant, "Este toro es puto," or "Este toro es verga." Both very colorful language for it. This bull is good, or this bull is bad. Ah, la diferenciación. Verga is good. Ahora ya ve. This is why I love this country. Canadá. Cambió con la OPE. I put the camera on for a second. I got the GoPro. There's 500 bulls tonight. Los maníacos. ¡Que lo prenda! ¿Qué viste con una chispita? Todo lo que se prendió. Oh. Oh. No se salva nadie ahí. ¡Corre! ¿Qué es eso? Todo. Petardo juntos. Oh, ya no le queda ni bus. A mí me da lástima por el trabajo tan bonito y se quema. Qué loco la primera. They light the bull, and one of the bulls have several rounds, so there's different sequences of explosions, 2 or 3. After the first sequence stops and the sparks stop flying for a second, everyone rushes in and starts pushing the bull in random directions. You have no idea where it's gonna go. You gotta join or get out of the way. Everyone's completely different. You don't know if it's gonna explode or shoot rockets everywhere. It's the craziest festival of my life. O sea, es súper bonito, pero las quemaduras. Ajá, te la regalo. Y ese toro no aguantó más la pirotecnia. Ahí no sé cómo los califiquen. Ah, los bomberos, claro.
It is now 1 in the morning. The festival is still going on for another 3 or 4 hours. We have been basically burned to crisps, had our eardrums slightly ruptured, and have been in direct line of fire for fireworks for about 4 hours. We're going to do a little body check and then call it a night. 4 horas, dicen todos quemados, mira. Oh, They got a little bit. Several hits to the chest. no. There's holes in my pants too. I mean, they're everywhere. Es la quemada, qué dolor. Antonio had a drunk guy hit him. No, he was. I think he had the camera to his face, and a drunk guy hit the camera, and then cracked his nose. I know, right? And Otra vez no quiere más. not bad. I got burned here under the armpit a couple times. You got a good one there. The one over here. Claro, la espalda del Oh, quemada. One right here. And actually, if you can tell in the camera, I burnt the front of the lens. No, la lente, 2 puntos, cómo se quemó. I can't buff that out. That is one ruined lens. Eso ya no sirve más, olvídate. Anyway. A ver, yo antes que nada sigo con la duda. Quiero saber, o sea, si alguien sabe o vive en esta zona o ha participado en uno de estos eventos que están muy locos, me gustaría saber cómo es que los califican. O sea, se tienen que meter a un concurso, cómo es que representa que gana el toro, qué sé yo, el con mayor trabajo laborado, con el que menos se queme o con el que más salga pirotecnia, no sé. Me gustaría saber, chicos, y porfis, si no es molestia, si tú sabes, porfis comentaron en la partecita de abajo para pues estar interesados, ¿no? Interiorizarnos un poquito más y pues por ahí le echamos el ojo a uno que nos gustó y capaz es el que ganó. La verdad que es una tradición muy loca. Yo lo había visto, pero más como en los templos o por ejemplo cuando son los días pues obviamente que cumple años, acostumbran a hacer el torito, pero como te dije, por ahí es más chiquito, es solamente una persona que se lo pone en la cabeza y alrededor tiene pirotecnia, pero hasta ahí. Y si no, ya igual cuando son eventos grandes como la Virgen de Guadalupe o la Catedral, por ejemplo, de León, que es la Virgen de la Luz, ponen los castillos, pero ahí se le determina castillos ya como una, pues digamos, una cierta arquitectura donde se le ponen varios cohetes y a veces se le dan formas, se dibujan cositas, pero así nunca lo había visto. Son como que súper amantes de la pirotecnia y sobre todo me gusta más porque es el ambiente mexicano, o sea, como que como pudimos ver, o sea, por más que seas extranjero, vivas ahí o no vivas ahí, pues siempre te van a recibir súper buenísima onda. No se alarmen si se te apapachan, si te acercan y todo, no. Créanme que la gente mexicana es así, pero no, wow, está muy bueno. Realmente yo quedo muy sorprendido por el video de que como en un pueblo tan pequeño como Tultepec en el Estado de México tengan un festival tan hermoso, tan colorido. Aunque internacionalmente se lo caratula como el festival internacional más insano, pero no lo veo como insano, sino todo lo contrario. Lo veo con el mismo espíritu del mexicano, de alegría, de humildad, de diversión, lo que caracteriza al pueblo mexicano, así lo veo este festival. Pero uno observaba en el video que la gente estaba más divertida, estaba más alegre, compartía, lo usaba para desestresarse, se reía. En ningún momento se veía signos de violencia y nada por el estilo, nada que ver. O sea, era como que no los obligaban, o sea, quien quería adelante, quien no. Igualmente hay que resaltar de que pues obviamente tomaron las medidas, pues por así decirlo, preventivas por cualquier cosa, como pudimos ver cuando se prende el toro. Entonces pues tampoco quiere decir como que no, porque pues desde que arrancó el video, policías, ambulancias, bomberos, entonces pues no creo que llegue a pasar algo fuerte, aparte de una quemadura, no. Así que bueno, familia, para que no se les tan largo este video, les queremos agradecer muchísimo por llegar a esta parte del video, por formar parte de esta pequeña gran familia. Y como siempre ya es más que una tradición, en uno de nuestros videos saluda a alguno de nuestros integrantes que son Basowan, a Leonardo Mendoza, el Gran Q, a Luis Martínez, a nuestro querido Thunderguard 94, a Manu Reyes, José Félix, a Jorge Gutman, a nuestra querida amiga Angélica Morales, a Marci Burgos, a María Mariscal, a Roxana Rodríguez, a Miguel MK, a Andrea López, nuestra queridísima amiga Marian, al Rebaño Sagrado, a Nuevo Estudio, GZ Cross, Saúl Barbosa,
A nuestro querido amigo, muchísimas gracias por la sugerencia, Paulino Farfán. A nuestro queridísimo amigo paisano Alfredo Murillo. A Bernabé Bastén. Y al queridísimo amigazo Jonas Montiel. Les mandamos un fuerte beso a Papacho. Muchísimas gracias por formar parte de esta pequeña gran familia. Recuerden que todo esto no podría ser sin su ayuda, sin su apoyo, así que los queremos muchísimo y les queremos agradecer muchísimo. Pero si aún tú no formas parte de esta pequeña gran familia, te invitamos a hacerlo. Es súper facilísimo. ¿Cómo tienes que hacer, amor? Solo le tienen que dar un clic aquí abajo en el botón rojo que dice suscribirse y suscribirte. Luego no olviden, antes de irse, darle un clic en la campanita para activar las notificaciones para saber cada vez que subamos videos. Como al igual, por favor, no olviden compartir este video con todos sus amigos y en todas sus redes sociales. Así que esto ha sido todo para el video de hoy y sin más, nos vemos para la próxima. Bye.